Дала гешт долда, халонех, пайхамарех, даькъастий сатувсаш дӀабаьннарех Дала сий долда, цу бӀарех баьнна, таханара юкъе бахаш бар. Назаме оазашца адамаш делхабеш, дай боахам дагалоацаш, кудамца хьехабеш, дӀаузача шерашка дай меттах боахаш, Даьла цӀи яккха дӀабагах яккха йиш йоацаш, Даьла къахетам совбаьнна, адамаш иманах кхаьнна, хайна эрга доахаш денна, бусалба ди. Народа, для чеченцев, ингушей это очень тяжёлый день. Это трагедия, это большой... Уже дӀахо аз белгалдаьккхар 11-ча класса тахан дӀаяхьа акци. Цар укх шера дезткъа шу гӀалгӀай халкъа мехкара даккхарах хетаяь йолча цу таьрахьа 99 шоаш цхьа шоай хьаьхьа, хоза шоай дай дагалаьца, сагӀа дала шоай дай.